ma chi ha l'essi a stura si che rompe le balle mia ero lì che fasi un niente tranquillo sul divano ha messo le vacche mamma no no hai in napoli si incit parecchio in tutta la faccia l'ernisa che vuoi cosa vuoi dolcetto scherzetto oh boia fa tutte queste cinghe si ma per un po' dolcetto trovo da gummi guarda sì tu pia lì guarda eh queste sia le proprio dolcetto delle langhe cool boom baby velico un toccatuma